الحمد لله. الحمد لله الواحد العطية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang geutanyoe muliakan, bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para alim ulama, para pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, semoga bandum gurée dalam lindungan dan maunah Allah. Nyang kamoe muliakan, bandum para panitia pembangunan masjid dan juga panitia kemakmuran masjid. Nyang kamoe muliakan, lagi nyang kamoe hormati segenap hadirin muslimin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Dang tapreh trok sidroe dua saudara geutanyoe nyang mantong bak jalan, maka taji geutanyoe lakukan menunggu dengan nilai kebajikan. Nyang pertama, bék tuwoe taniet iktikaf, leubeh-leubeh nyoe dalam buleuen Ramadhan. Dan selanjutnya, taci coba hayati lagée tanyoe tapikirkan kembali di ateueh janji Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe meulalu deungon dakwah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka neuintat keupada geutanyoe oleh para sahabat, para tabi' tabi'in, dan akhirnya sampailah dakwah itu dalam kehidupan geutanyoe, walaupun hana habéh lom trok, walaupun na nyang ka trok geutanyoe gohlom habéh tapeubuet, nyan dikarenakan ada kekurangan-kekurangan nyang na bak pribadi geutanyoe, sehingga lé geutanyoe sukar untuk memahami apa yang sebenarnya ada di dalam materi-materi dakwah itu sendiri. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe Jumat pertama tatamong dalam buleuen Ramadhan. Puasa uroe nyoe uroe keudua, Jumat nyang tanyoe jak u seumeujid dalam Ramadhan hari ini adalah yang pertama. Di saat ka trok buleuen Ramadhan, Geutanyoe banyak cita-cita di luar Ramadan, artinya cita-cita kebajikan. Tapi watée sigohlom Ramadan, geutanyoe punya harapan masing-masing. Tanyoe punya rencana sendiri-sendiri, ingin mengamalkan, berbuat kebajikan dengan bermacam-macam kebajikan. Nyan luar Ramadan, tapi lagée nyan. Siapa pun geutanyoe lagée nyan, termasuk pribadi ulôn duat. Ilôn pih 'oh watée jiôh-jiôh sigohlom Ramadan, bak taduek tatimang-timang keudroe teuh, nyoe Ramadan kali nyoe insya Allah. Taci cuba tapeubuet meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Cita-cita baik, catatannya juga kebaikan. Yang menjadi persoalan di saat dalam perjalanan, banyak hal yang kadang-kadang lé geutanyoe hana tateu'oh hadapi, akhirnya kandas di tengah jalan. Muphom jih peue? Geutanyoe sikatan niet sigohlom Ramadan. Nyoe contoh nyang biasa, han kupri tarawih kali nyoe. Nyoe 'et beuklam, malam baroe na lah. Tapeugah, nyoe Ramadan nyoe adak beu 5000 rupiah. Lôn ilah dayah, lôn useuha, lôn meuseudeukah keu ureuëng nyang berpuasa, beurangkasoe, beurangkapat. 'Et baroe hari pertama ka lheueh tajok. Toe-toe lheueh meurumpok ngon geutanyoe, ataupun ka lheueh tabloe makanan céb beujeuet, na tabloe kueh meudua lhée krek, ka lheueh tajok keu ureuëng nyang berbuka puasa. Nyang taniet di luwa, nyan ilôn lôn peugah contoh sagai. Nyang taniet di luwa Ramadan, 'et na nyang ka tabeuet geutanyoe keupeungin tapeubuet bandum. Peue treuk keupeungin tapeubuet, kita tidak akan pernah menyia-nyiakan kesempatan nyang neubri lé Allah, nyang neujok lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad, termasuk geutanyoe. "Man fattara shaiman," Nabi peugah, "siapa yang menyediakan makanan bagi orang yang berpuasa." Pakon tasediakan makanan kepada ureuëng nyan? Karena perintah agama. Imanan, nyan geukheun karena perintah. Wahtisaban, kon harab pujian, kon tajak mita lé geutanyoe, keu ipeugah lé ureuëng, kok gak akai keu ureuëng nyan, kok murah até keu gobnyan, kok pulan, kok pulin, kon nyan. Wahtisaban, kita hanya mengharapkan balasan kebajikan nyang tanyoe lakukan nyan neubayeue lé Allah. Bah Allah nyang bayeue. Ajran nyan, wa yuwaffau ujurahum, biarlah Allah Taala yang akan menyempurnakan pahala kebaikan nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe. Kalau seandainya nyan kebaikan, tapi hana göt. Mengingat-ingat kebaikan itu kejahatan. Tanyoe tapeubuet buet göt. Gadoh taingat-ingat keudroe, gadoh tapeugah-peugah, ilôn that jai ka. Nyoe beuklam kuseumayang tarawih nyang 20 rakaat. Na kusé meusaboh rakaat. Hana meusaboh-meusaboh. Oh, nyan na, lheueh seumayang tasbeh, lheueh seumayang tarawih nyan kuseumayang witir. Lheueh witir, lôn duek lôn meuratéb, gob ka iwoe droe ku mantong kubeue Yasin sigoe trok keunan beuklam malam Jumat. Nyan sidroe teuh. Nah, na tapeugah bak gob. Kebaikan yang tanyoe lakukan baik pada kita kalau selalu mengingatkan dan membicarakan itu kejahatan di sisi Allah. Allah Taala hana galak ke? Pakon hana galak Allah Taala? Tanyoe tapeubuet kebaikan yang memang tapeugah nyan kebaikan, golom tentu itu baik di sisi Allah. Kalau seandainya tanyan baik, terus keupeue tanyoe ya ingat-ingat? Keupeue tanyoe tak peugah-peugah? Pakon lé geutanyoe gadoh tajadikan itu sebagai bahan perbincangan, bahan ingatan geutanyoe yang telah melakukan kebaikan? Pakon geutanyoe lé Allah? Nyan tujuan droe kajak ingat-ingat, kajak peugah-peugah nyan keupeue? Peue maksud? Reuncana ka neujak tuka buet keubaikan droe keu deungon syeuruga lom? Piôh-piôh, han sép neupeugah lé Allah. Baik kita bukan pada mengingat kebaikan, tapi insan yang baik adalah insan yang selalu siap menghitung nilai-nilai kejahatan yang pernah kita lakukan. Nyan ku nyang gét. Nyang jroh, tanyoe bék ingat-ingat ata gét. Ata gét nyan bah pulang bak Allah. Ata brok syedara meutuwah nyang geuyue ingat. Ha, tanyoe na pernah talakukan kejahatan pulan, na pernah talakukan kejahatan pulen, bahkan kadang sampai dengan beuklam. Geutanyoe mantong talakukan kejahatan, padahai ka Ramadan. Ha, na meudeh di bulan Ramadan nyoe na tagunci droe teusiat. Ha, kon meusiat pih adak ék sabe-sabe. Makanya dalam bulan Ramadan le kegiatan nungku nyang geulakukan di umat Nabi Muhammad, leubeh-leubeh ureuëng dayah meuteue ataupun ureuëng-ureuëng nyang ka neuneuk jalani ibadah khas. Na ureuëng tuha neubeudôh neujak sulok. Lé ureuëng nyang muda-muda na nyang sulok cit, na nyang khaluet. Meunan teuh lé ureuëng tuha, na nyang geujak khaluet. Putra tujuan keu khaluet? Menterasingkan diri, membiasakan diri terasing daripada keramaian. Nyang meusti lagée awak nyoe, sidroe dua nyang tanyoe kalon na nyang ka tamong ka geutôb droe geuh. Ka geutôb muka, hana lé leumah wajah. Walaupun tanyoe tasoe-soe nyan. Karena terbiasa sajan geutanyoe. Apa yang sedang mereka lakukan? Ingin menciptakan diri sunyi dalam keramaian. Dan lagée nyan keuh nyang beutôi. Sabai tanyoe ujong-ujong lagée nyoe udeb teuh. Watée ka terakhir, ka abéh masa tanyoe tinggai lam donya nyoe, kita sendiri dalam keramaian. Ureuëng kôb jai lam gampông, nyang taéh lam rumoh abadi tanyoe sidroe teuh. Nyang ureuëng lewat-lewat di sampéng nyan. Ha, nyang meuteue bak lampôh jeurat nyoe, lampôh jeurat di Lancang, lampôh jeurat Blang Lancang, lampôh jeurat Meulasah Blang. Ratusan nyawa, bahkan ribuan orang lalu lalang, kita hanya melihat siapa yang melewati alam makbarah geutanyoe. Dan neuteuka lagée nyan meuputra tapeubuet, maka persiapkan amal kebajikan. Persiapkan diri geutanyoe untuk berhadapan dengan mahkamah Allah yang telah menciptakan segala urusan makhluk yang berada di dunia, dan ata nyan akan dikembalikan lé Allah Taala bak uroe kiamat. Bulan Ramadan adalah penawar bagi kejahatan, bagi keburukan, bagi racun yang telah kita lakukan di luar Ramadan. Sehingga Nabi neupeugah, di Allah Taala neuyue peugah bak Rasulullah, apapun nilai kebaikan dalam Ramadan, tetap akan Allah Taala lipatkan dengan bermacam kebajikan. Termasuk lagée tapeugah bunoe, tanyoe tapeubuet nyang mudah-mudah meunan. Paléng kureueng bék tapré taraweh, nyan ka roh geutanyoe ureuëng nyang peumulia Ramadan. Neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Syahrul Ramadan kutiba alaikumus siyam." Bulan Ramadan adalah bulan yang pada bulan ini, pada bulan itu Allah Taala mewajibkan kepada kalian untuk melakukan puasa. Ka tapuasa. Soe yue? Allah. Pakon yue puasa lé Allah? Oh, le alasan. Le macam alasan. Meunyoe takalon dalam catatan ureuëng-ureuëng awai, di antara nyang neutem tuléh-tuléh keu geutanyoe supaya ngat jadi ingatan geutanyoe, setiap pemberian Allah Taala nyang ka neujok kepada hamba, baik nyang neubri jameun melalui langsung kepada Nabi Muhammad, akan neupeutreun lé Allah Taala rahmat dan kebaikan nyan nyang neujok lé Allah keu Nabi berjalan hingga trok bak geutanyoe. Dan na kebaikan nyang neujok lé Allah Taala, memang nyan hak hamba, tapi dasar mulanya tetap tanyoe bék tapike hana roh Nabi. Roh, insya Allah. Pakon roh? Karena Nabi, di situlah awal mula terjadi semua masalah. Buleuen Sya'ban kon sekedar na malam Bara'ah inan. Buleuen Sya'ban neupeugah buleuen Nabi nyang ban tanyoe lewati. Pakon neukheun dalam istilah agama buleuen Sya'ban nyan buleuen Nabi? Karena Allah neuyue meuseulaweuet geutanyoe nyang beriman kepada Nabi buleuen Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Pajan nyan? Lam buleuen Sya'ban. Allah neupeuwajéb seumahyang keu geutanyoe bak malam Bak buleuen Rajab. Dalam kisah tarikh perjalanan dakwah Rasulullah terjadinya pada 27 Rajab. Isra dan Mi'raj. Wajéb seumayang nyang buleuen Sya'ban. Wajéb seumayang lam buleuen Rajab. Neupeupah seumayang lam buleuen Sya'ban. Maka hana tanyoe hana tateupeue kadang. Kiban neupeupah seumayang lam buleuen Sya'ban, watée Nabi peurtama sekali neutreun neujak teurimong peurintah Allah Taala neuyue seumayang limong boh watée, nyan dari treun nyan Allah Taala ka neupeuteuntée, watée na gata taseumayang, wahai Muhammad, watée gata tapakat umat untuk beribadah dengan nilai ibadah sembahyang, maka hadaplah kepada Baitul Maqdis. Watée phon treun, keudeh hadap u Palestina. Baru boleh. Hana tanyong-tanyong bila Rasulullah. Karena ka neupeugah lé Allah Taala lagée nyan, ka keumeunan. Padahai Nabi teukeujot na. Hana neuprotek. Pakon hana neuprotek? Karena Allah Taala ka neupeugah meunan. I Nabi pih hana tanyong. Pakon hana tanyong? Karena Nabi geutanyoe langsung neudeungoe. Ha, deungon punyueng droe Allah Taala nyang bi ikrar, "Anta habibi, kamu itu kekasihku, wahai Muhammad." Watée ka neupeugah kekasih, berarti nyan tidak berhak bertanya. Tidak mungkin seorang yang saling mencintai memberikan kepada yang dicintainya sesuatu yang tidak menyenangkan. Hana seunang meuteuk ureuëng teurimong, tapi lé ureuëng nyang teurimong nyoe lagée payah geupeuseunang ureuëng jok. Lagée rumoh di Teungku, lagée rumoh tangga kana. Ha, itanyoe lakoe nyang na beulanja duek uroe nyoe dub noe. Ha, nyang na ék tabloe uroe nyoe nyoe. Tabeudôh geutanyoe tapuwoe trok rumoh kana sayang keu aneuk, kana sayang keu ma aneuk miet. Ha, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan dan lain sebagainya. Ijak protes meuseu lé awak i rumoh. Nyoe neubloe. Nyan pat tadong geutanyoe, geutanyoe teuka tadong bak pintoe rot. Nyang jih nyoe pat idong that treuk. Meunyoe nyan pertanyaan. Kalau ada orang yang mengatakan, "Aku cinta kepadamu," tetapi dia itu selalu tidak setuju apa yang kita berikan kepadanya, berarti nyan kon hana. Hana ureuëng mencintai le that protes. Meunyoe teukeudi hana jih ureuëng nyang saling mencintai le that tuntutan. Ha, ipeugah lé ureuëng, "Ilôn kok sayang keu keudroe, ilôn kok cinta keu keudroe." Tapi watée meurumpok ngon tanyoe hai teupeu meulakée api, nyan kon cinta, penjajah. Nyan ijajah deh. Rasulullah hana geutanyong, hana neutanyong sapeue Nabi, neuiem droe. Ka neuyue lé Allah Taala neupeujak. Padahal jauh sebelum terjadi Isra Mi'raj, Nabi na neuseumayang dua rakaat. Oh, watée Nabi neuseumayang dua rakaat, sabe neuseumayang nyang dua rakaat nyan, nyan seumayang pribadi. Sembahyang nyang neupeurunoe lé Jibril keu Rasul di ateueh peurintah Allah. Nabi tanyoe neuhadap Ka'bah. Dudoe teuka wajéb seumayang, ka neuyue hadap keudeh u Baitul Maqdis. Keumeuthon-thon Nabi neuhadap Ka'bah. Dub na treb geuhadap Baitul Maqdis, 17 buleuen 3 uroe. Maté sithon 5 buleuen tamat 3 uroe. Treun lah ayat nyang bahwa nyoe ka jeuet hadap Ka'bah lom, ka geuyue hadap kiblat. Bulan Sya'ban bulan peunentuan sikap. Nyang inan deuh, watée teujadi peurintah neuyue hadap keu Meukah, itudoh keu Nabi macam-macam lé awak. Baik nyang na di Meukah ataupun nyang na pat laén nyang ipeugah Muhammad plin-plan macam lah Nabi. Bak neujalani peurintah Allah Taala nyan, teutap neuusahakan droe kuat. Nyang taneuk peugah meunoe, Bu. Tanyoe dalam udeb nyoe, dalam udeb geutanyoe manusia dan berjalan dalam dunia tanyoe manusia biasa. Bila kita ingin berbuat kebaikan dan kita sudah yakin ini ada kebaikan, tanyoe ka lheueh tateumanyong sidroe dua. Na gurée geutanyoe, na teumpat tateumanyong, ada sandaran hukum dalil yang telah geupeuleumah bak geutanyoe. Tiba-tiba ada orang mengatakan, Ada orang yang berani tunjuk-tunjuk tangan, ada orang yang berani untuk mengatakan hal-hal yang berseberangan dengan yang geutanyoe lakukan. Diam. Hana peureulée balah. Pakon? Nyang tanyoe peubuet nyan teungku peurintah. Nyang tanyoe peubuet nyan ka geuarah dalam kebaikan. Kalau kita sayang terhadap Rasulullah, jangan banyak protes. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsika wa malika wa walidika wa waladika wan nasi ajmain." Orang yang beriman itu orang yang mencintai Nabi, orang yang beriman adalah orang yang cinta terhadap Nabi. Ureuëng nyang cinta keu Rasulullah nyan hana le that peue geupeugah. Dan tanyoe ingin taneuk rasakan kenyamanan dalam dunia nyoe beuaman, oh, hana, jarang tu, hana. Dumpeue teungku salah. Nyoe uroe nyoe ka lheueh geupeuteuntée jameun penentuan sikap. Na ureuëng jeuet beueng, watée ka neubalek kiblat u Meukah, balek kiblat, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram," na awak nyang teubiet daripada iman. Peugah Muhammad hana jeulaih, bah nyan na lé lap Muhammad nyan. Allah Taala peue tujuan neubalak balek? Hai memang adak tanyoe baca di seumayang kan nyan cit, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Kan nyan. Allah Taala nyang po até, nyang ciptakan até Allah. Ka trok buleuen Ramadhan, buleuen Ramadhan teungku buleuen membenarkan sikap. Meunyoe Syakban pengarahan. Karena setiap daripada pemberian takdir Allah, qada dan takdir Allah Taala kepada insan, itu semuanya mengarah untuk kebenaran. Sampai trok lam syurga tengah. Sampai trok dalam keselamatan dunia wal akhirat. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan teungku buleuen kesabaran. Artinya segala sesuatu yang bertentangan dengan jiwa, maka lawan. Lawan kejahatan yang namanya kejahatan. Pertahankan kebaikan bila memang nyan kebaikan. Nabi neupeugah dalam hadis, bersedekah makanan kepada orang yang berpuasa. Na ureuëng sahabat nan deungon nè, "Ya Rasulullah, kiban cara ya Rasulullah tameuseudeukah makanan keu ureuëng buka puasa, sedangkan kamoe nyoe si ureuëng teurimong makanan bak gob." Hana bah, hana tapunang. Geupike, neupike lé sahabat, até geukheun seudeukah makanan keu ureuëng buka puasa, beumeucéh ju sigoe meuseudeukah saboh beulangeung ganji. Neupeugah lé Rasulullah, "Oh, kon meunan. Keuadaan ureuëng droen pakriban?" "Ya Rasul, kunna, kami ini tidak punya apa-apa, ya Rasulullah. Lam najid indana, di sisi kami untuk hari ini tidak punya apa-apa, ya Rasulullah. Jangankan untuk kami berikan makanan kepada orang yang berbuka, untuk sendiri saja belum ada." Kiban cara nyoe, ya Rasulullah? Meuseudeukah kiban nyang droen peugah nyan? Neupeugah lé Rasul, "Tasaddaq walau bisyaqqi tamar." Bersedekahlah walaupun dengan sebelah biji korma. Tanyoe taneuk meuseudeukah meuseuen trok pot. Ngat sah seudeukah tanyoe keu ureuëng buka puasa nan teuh, na aneuk korma sineuk plah dua cara meudoa. Plah dua, cok keudroe siblah, jok keu ureuëng buka puasa siblah. Nyan ka sah. Berarti tanyoe ka meutamah pahala siuroe puasa. Hana brat. Deungon neutanyong lé sahabat, "Pakon ék sampai lagée nyan teuma ya Rasulullah?" Ék jeuet meunan? Hai jeuet. Pakon ék jeuet meunan? Neukheun teuk lé Nabi, "Syahru Ramadan wa huwa syahrun awwaluhu rahmah." Nyan inan Nabi neubagi nyang tanyoe deungoe-deungoe Ramadan geubagi lhée boh episode. Lhée masa teubagi dalam buleuen Ramadan. Wa huwa syahrun awwaluhu rahmah. Buleuen Ramadan, awalnya Ramadan itu adalah bulan rahmat. Nyoe tanyoe baru tatamong baru keudua. Maka ayah-ayah meutuwah, keuluwarga tanyoe juga neupeugah bèk neupré-pré. Tapeusak, tapeujak droe. Ilôn sabe lôn peugah, sira lôn peugah keu droe lôn. Watèe buka puasa kan, bèk tapeusak hok. Nyoe ka buka puasa peusak hok, nyoe lagèe nyoe uroe Jumat, nyoe tarék uroe. Nyoe tateubiet seumeujid, nyoe mata teuh, lagèe mata lheueng. Pat na unda nyang jeuet tajeuet. Putra nyang jeuet tatagun, putra nyang jeuet tapajoh. Siteudeuk-deuk tanyoe inoe hat. Memang si ureueng deuk geutanyoe. Hai ka beutôi lah inoe hat na sapeue na. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun nilai puasa. Kita menterjemahkan makna saum, makna puasa dengan sebenarnya. Walaupun tahawa barangkapeue watèe buka andrép neujép-jép ié éh beuh. Ha, bèk neupajoh-pajoh makanan nyang neubloe bunoe that treuk. Nyang tapeugah that treuk nyan bèk neupajoh. Tetap berbuka kita dengan apa yang disunahkan dalam agama. Dengan sesuatu yang mamèh, baik kurma ataupun lain sebagainya. Makanan nyan tapeuteubiet treuk teutek meuteraweh. Ataupun tajok keu ureueng nyang beuet Quran di meulasah. Nyan seulama tanyoe tabuka puasa kon ngon ata galak lé nafsu, insya Allah syedara meutuwah, teungku-teungku bandum han tinggal taraweh dan han beuban that tanyoe bak tapeubuet ibadat nyan. Nyang keudua, wa wasatuhu maghfirah. Nyoe ateueh 10 treuk na maghfirah. Artinya 10 keudua geuboh nan maghfirah. Wa akhiruhu itqu minan nar. Yang terakhir Allah Taala akan geubri hak kepada hamba umat Nabi Muhammad merdeka daripada api neraka. Nyoe geutanyoe sedang memasuki awal masa. Awal daripada permainan. Meunyoe peureulèe beumeureumpok maghfirah, bèk absen-absen. Artinya, bèk absen secara sengaja. Meunyoe peureulèe untuk meureumpok keampunan Allah Taala nyang sempurna dalam bulan Ramadan watèe 10 bak teungoh treuk, nyoe 10 nyang awai nyoe bèk takubah-kubah. Cuma i kamoe nyang ka neupeuizin, nyang ka neupeucaya keu ureueng peugah-peugah. I kamoe peugah sira peugah keudroe meununggu, seubeutôi jih. Kamoe yang menjadi khatib, sebenarnya kami ini sedang berkhutbah untuk pribadi, karena sama-sama geutanyoe tamudép lam donya nyoe untuk tamita ridha Allah, ridha Rabbul Izzati. Beuseuring teungku taék beuet. Adak lam buleuen Ramadhan nyan pat nyang na beuet jak deungoe, pat nyang na. Hana beuet secara langsung, karena nyoe teungoh buleuen Ramadhan. Na tadeungoe-deungoe pengajian nyang na di luwa daerah melalui HP, neusimak. Karena ureueng nyang ék beuet dalam buleuen Ramadhan geulipat ganda lé Allah Taala dalam hadis Rasulullah dengan ribuan lipatan. Peue sabab? Karena bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya ada beribu-ribu kebajikan. Nyoe kadang ilôn lôn uroe nyoe, nyoe hana taék ilèe lam puasa. Lôn peugah bacut, untuk tahadapi Lailatul Qadar, barangkasoe mantong tanyoe hawa keu Lailatul Qadar, kiban cara ilèe ngon meurumpok ngon Lailatul Qadar, insya Allah meurumpok. Peue nyang payah tapeubuet, jadikan kita ini orang yang menjalani kehidupan sesuai lagèe nyang geujalani lé Syama'un Al-Ghazali. Terjadi Lailatul Qadar karena Nabi neucerita Syama'un Al-Ghazali. Nyan inan treun ayat "Inna anzalnahu fi lailatul qadr". Peue sabab? Karena Rasulullah neuceritakan tentang Syama'un Al-Ghazali. Weueh para sahabat, hawa neutata beumeurumpok Lailatul Qadar. Dudoe neupeutreun neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, ka lheueh lôn gantoe watèe nyan. Akan lôn jok keupada umat gata Al-Qadar, Lailatul Qadri, khairun min alfi syahrin." Nyang peureulèe tanyoe kiban cara tarumpok, peue atra nyang na bak geutanyoe uroe nyoe beulagèe Syama'un Al-Ghazali. Syama'un Al-Ghazali telah mengorbankan semuanya. Jihad fi sabilillah, zahir dan batin. Hana pernah menyerah, hana pernah gobnyan berkeluh kesah. Dan ureueng nyang berjihad geupeumudah raseuki lé Allah. Meunyoe tacok iktibar, tacok ileumèe bak sejarah Syama'un Al-Ghazali, beliau tidak pergi ke mana-mana, hana lampôh kurma geuh nyan, hana lampôh anggor geuh. Saboh geutai nyan, nyang na gobnyan geuheuem unta sikrek. Neumuprang, deuk, neupom, iteubiet makanan. Teungoh neumuprang, grah, neupom, iteubiet ié. Begitu hebatnya pemberian Allah. Sempurna that. Teuma tanyoe nyoe ureueng jihad. Meunyoe peureulée geutanyoe beumeurumpok lagée Syam'un Al-Ghadi, beumeurumpok Lailatul Qadar, maka korbankan apa yang kita miliki. Tanyoe na aneuk, aneuk nyoe jok keu agama. Bék bela-bela jih. Meunyoe aneuk geutanyoe ikaleueng agama, bék bala. Ceulaka droe teuh. Keuluwarga geutanyoe beumeuagama. Harta geutanyoe beumeuagama. Putra nyang na bak geutanyoe, itu hak agama. Siapa yang mau mengorbankan akal, pikiran, tenaga, harta, keluarga, jabatan untuk membela agama Allah, Ramadan kali nyoe, insya Allah sah dengan Lailatul Qadar. Ha, nyoe bacut-bacut ku daya aju lé. Ha, hawa teungoh Lailatul Qadar. Tanyoe hantom tangieng Lailatul Qadar nyan. Kiban Lailatul Qadar. Tadeungoe-deungoe sagai. Lailatul Qadar itu ada milik siapa? Milik para pejuang-pejuang sejati. Semoga geutanyoe terpilih, semoga geutanyoe diberikan kesempatan nyang bék boh-boh watée. Syam'un Al-Ghadi hana geuboh-boh watée, han geuéh meunyoe hana teungeut. Ha, hana geuminta-minta bantai, hana geupeurintah-peurintah jalimbot nyan. Beugét, memang geuistirahat, watée trok watée istirahat, neubeudôh watée memang ka jatah geujak poh kafé lom. Tanyoe hana kafé sajan teuh, soe tapoh? Tapoh Iblih, tapoh nafsu, tapoh, talawan kebijakan dunia yang ingin menghancurkan akhirat geutanyoe, talawan manusia yang dia tidak sayang kepada agama. Ini yang dapat lôn sampaikan. Semoga na berfaedah bagi pribadi lôn dan berfaedah bagi geutanyoe bandum. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ولذكر الله أكبر والله يعلم.